siinä on kalamehet on tehnyt sellaiset pesasia, että kalat ära ei läheks kun kukuu. Vaihtama värvi. Tuntuis, et punaase karva. Ikit toimisit paremmin. Siis sellainen. Se suu altki, lõua alt tõmbasin sisse, vaadake. Lõua alt lihtsalt tuli nügima ja läheb elab edasi. Paljud muidugi kasutavad siin hästi väikest tinapead ja väikest kummikala, et siis on see väike kala nagu tõesti kogu aeg küljes ja mina ei viitsi jamada niimoodi. Kui tuleb, siin on tõesti selliseid väga nuapea suuruseid kohasid, kelle pole veel keha kujugi välja arenenud sellised nagu rääpakad. Ja neid on siin palju. Panna natukenegi suurem konks, et siis tulevad siuksed lähedale 30 senti. Käisin teise külje peal ka, aga no seal on ikka kive ja asju põhjas nii palju, et see on väga paha püüda. Jätkan siin, äkki ikka saame mõne veel. Saaks poistele pildigi panna Facebooki gruppi. Nüüd lõpuks tuleb. Aga üks mõõdulinti kaasas ei ole, aga see hakkab juba nagu lubama. Mõõduskoha moodi. Aga siin nad söövad. Aga pahasti läbi silma on läinud küll. Aga see ikkagi neelas juba. Ja küll, lase lõuad lahti. Päästan su minema. Muidugi enne teen poistele pildiga. Jätkan roosa valge loopimist. Ja ootan endiselt, et tuul vastsunnik jääks vaikseks. Meestel tuli ka.
trollingu meeste selle külge jäi, lõikasin ära tagan. Üllatus, mis sugune neil, kui nad minu selle saavad. Ei tea, kui suur, aga tuleb. Tahab kividesse kinni tõmmata kogu aeg. Tule, tule üles. No, nii, kulb. Taas selline samasse kanti koha. Aga ilus vähemalt võtab. Pisike roosa plönn. Number, ma ei teagi mitmes. Aha. Ootamatud härrad on ka päris toredad. Praegu siis selline roosa lant valge kõhuga. Ilus väike koha. Nii. Nii mul on mingid vuhvelakud üle jäänud veel. Näitas kodus, et on täiesti täis, aga minuti pealt viskab tühjaks ja ei ole enam. Nüüd kindlasti on see õige aeg, kus tulevad nüüd suured kalad. Kui kõik akud on...